Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi puasa adalah salah satu ibadah yang terdapat di dalamnya ibadah yang lain, yaitu ibadah sabar. Nah, iya pun, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Iya pun dalam Al-Quran, dalam hadis, Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Kullu amal ibni Adama lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih." Semua amal anak Adam itu adalah baginya kecuali puasa, itu urusan saya dan saya yang akan membalasnya. Tentu akan menjadi pertanyaan tiang pelungguh sami, apakah artinya amal yang lain bukan urusan Tuhan? Tidak seperti itu. Semua urusan Tuhan. Selapuq Allah Ta'ala pun urusan. Tetapi yang dimaksud di situ ada ragam makna, ada aneka makna yang tersembunyi di balik ucapan itu. Di antara maknanya adalah ditafsirkan oleh hadis yang lain. Al-Imam Ahmad bin Hanbal dalam Musnadnya, beliau meriwayatkan sebuah hadis, "Kullu amal ibni Adam lahu kaffaratun illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih." Nah, niki hadis yang menafsirkan hadis awalnya. Semua amal anak Adam itu bagi, semua amal anak Adam itu bisa menjadi tebusan. Sehingga dalam konsep hisab, dalam konsep hisab itu dengan saq bedoe dose teganti siq pahale. Ne dose ne, meh pahale tie, tebait pahale. Bait pahale surga. Laguq lamun puase itu tetap dipertahankan. Jadi ndeqne bau beh tebait pahale puase niki. Selalu dijaga sehingga lamun araq dengan bedoe dose, maka itu langsung diambil alih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu dengan syarat leq wah bertaubat dengan niki kan. Atau kaitan kance manusia, selesaikan dulu sama manusia. Lalu ndeq maaf juluq. Lamun tuah ndeq maaf pun ndeq berbeng, kembali ke urusan Allah. Syarat dia dengan ndeq maaf, ndeq, ini tetap wah selesai. Lalu lamun kaitan kance ada hak milik yang kita ambil dalam saq mule ni epen, tulakan ni wah ke bait sandal melaeq niki sandal hik tulakan saq baru. Aduh niki bayah. Mun wah maraq niki meni tendeng maaf, masih ndeqman berbeng, selesai urusan tu. Jadi semua amalan anak Adam itu, kata Allah, adalah baginya kecuali puasa urusan saya. Penyebab saq kedue, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan itu karena saq teparan aran ibadah puasa ini satu-satunya ibadah yang tidak memiliki saingan dari hambanya. Napi tujuan ibadah? At-taqarrub ilallah, mendekatkan diri dengan Allah. Niki tujuan ibadah. Nah, ibadah puase niki, ye ibadah saq ndeq naraq saingan leq manusie. Kalau di dalam solat, kita mendekatkan diri kepada Allah dengan cara angkat ime saq takbir, ada saingannya leq pade manusie. Lamun de pade saling lilaq leq manusie, berarti langan pasti saling angkatan ime. Sayan siq lilaq, sayan due ime siq tangkat. Kemudian di dalam solat ada pujian. Mendekatkan diri kita kepada Allah dengan memujinya. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah. Lamun mele rapat leq manusie, siq puji masih care atau ndeq? Siq puji care. Ndeq mungkin naq rapat ke manusie, mele rapat leq dengan aro side jaq ndeq demen engat, maraq ruen. Meremeong, ike engat sebeng, monit misal. Laguq mungkin lah side ni kalah-kalah bintang film jamaq side ni. Kalah-kalah bintang film tahun 70-an. Kena 70-an jaq silin. Bintang film jamaq. 70-an kan tulak ojok WD Muhtar aran bintang-bintang waktu niki. Kemudian ruku, padet manusia masih ruku. Dengan Jepang niki mun bedait arigato ni saq ruku kan. Ha. Ada saingannya di manusia. Sujud, napi lagi sujud. Tradisi orang-orang dulu, lebih-lebih kepada raja. Mangkin ndeq ne sujud, masih ne sujud masih mangkin. Wi kan araq saq sujud leq Pak Jokowi napi cemoh laloq nike. Jadi ada saingan. Kemudian yang kedua, coba perhatikan zakat. Zakat itu mendekatkan diri kepada Allah dengan cara mengeluarkan uang atau sesuatu yang diwajib dikeluarkan. Ada namanya zakat ain. Misal zakat sapi, bembeq, lamun leq binatang, kemudian lamun leq taletan, zakat tanaman, zakat berupa makanan pokok, kemudian kurma, ini namanya zakat ain. Ada zakat-zakat yang lain. Intinya adalah bahwa zakat ini mengeluarkan harta yang kita miliki dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Lamun pada manusia, pada manusia, mut mele rapet jok dengan, karengan tan beng napi-napi. Kemudian dalam haji ada namanya tawaf, dikelilingi oleh. Lamun wah atas kelas dengan niki mbe-mbe lain ketetirut, keliling dengan ideke. Seterusnya. Nah, laguq lamun puase ndeq naraq, tidak ada saingan. Tidak ada kemiripan cara mendekatkan diri kepada Allah dengan berpuasa kance eleq pada manusia. Ndeq naraq dengan kene aro aku jaq si demen keleq side jaq kepuase wahane. Ndeq mungkin. Laguq lamun si demen keleq side ne kepeng. Ah, cocok. Ado si demen keleq side tetep katerut maraq dengan saq tawaf niki. Ado si demen keleq side tetep kejaq doa, tetep kejaq ajum, bembeq ak tao. Ada saingan. Kemudian Ramadan, puasa, bukan Ramadan. Puasa ini Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatakan urusannya. Sengaq puasa niki yang betul-betul tahu seseorang berpuasa itu hanya dirinya dan Tuhan. Mangkin saq taoq diriq tiang puase, tiang doang. Belum tentu tiang puase. Bisa jadi baruq tiang ngenem leq dalem kamar. Atau waktu saq uduq seraup niki ngenem. Uiq tiang ingat videon kanak, araq wah lime jelo. Kanak niki leq taoq jeding taoq dengan uduq leq masjid. Selesai uduq kiri kanan nandang kanak niki. Terus bukaq ketopong, kene jaq popoq ketopong niki, popoq songkoq niki. Ternyate mare-mare sinisian sai, set, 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 enem terus. Ngenem kadu songkoq. Leq bale siq inaq amaq teparan seno puase kanak niki. Jadi tidak ada yang tahu kita berpuasa atau tidak kecuali Allah dan diri. Aku ipen urusan. Beda lamun sembahyang. Sembahyang niki sifatnya indrawi. Leman baruq takbir wah tengat siq dengan lueq. Wah, hebat ie jaq. Rajin sembahyang unin. Tetep tengat. Bace Petihe tedengah temalik siq dengan. Dilihat. Kemudian selanjutnya puasa ini adalah ibadah yang paling kecil kemungkinan masuknya riak di situ. Nah, riak, ada riak niki yaitu melakukan sesuatu sengaq saq tengat siq dengan, mengharapkan penilaian orang lain yang baik. Lamun puase, ndeqm tao jaq tenilai. Tidak mungkin. Karena ndeq mungkin jaq tetaoq puase lamun ndeq ceritean diriq. Beda sembahyang maraq saq baruq. Yang baruq takbir sampai salam tegitaq siq dengan lain. Bahkan petihe saq mule gopoh-gopoh ade makaq-makaqn araq jemaah saq siqn harepan ajum. Ayat saq mule konteq siqn bace payu belo. Sampai begerapakan elor jamaah siq belo ayat. Langsung agol niki, waduh. Gara-gara saraq bebalu nganak sekiq jari makmum. Dan seterusnya. Nah, inilah celah-celah masuknya ada rasa ria, ada sum'ah, dan seterusnya di dalam ibadah saq lain. Zakat, leman baruq gaoq kantong wah mulai ntaek kenekok. Alis ntaek, kenekok ntaek. Ampuq ruen sangkep dong wah lain. Haji leman belasan tahun, leman oman diriq jaq haji. Lamun niat sekedar selamatan bagus. Lamun niat laun adeq saq tetep haji. Nah, misal. Tetep ada peluang jalan untuk riaq di situ. Nah, laguq lamun puase tertutup sebagian besarnya, itulah kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut puasa itu sebagai ibadah yang spesial, yang khusus, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada tiang pelungguh sami selaku hambanya. Maka dari itu, jamaah rahimakumullah, mari di dalam bulan yang mulia ini kita tingkatkan amal ibadah kita apapun, saq penting araq bagian daripada ibadah yang kita tingkatkan pada bulan ini. Sengaq lamun jaq ndeq araq ruen kelebihan ibadah leq bulan niki banding bulan saq lain, maka itu berarti tiang pelungguh sami bukan orang yang bersyukur kepada Allah, tapi orang yang mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal dengan 6 bulan sebelum Ramadan, bahkan para ulama orang soleh, ya, salafus soleh, 6 bulan sebelum Ramadan mulai berdoa adeq saq sampai leq bulan Ramadan. 6 bulan sampai melewati bulan Ramadan, tetap berdoa supaya amal di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari itu, silaq mana-mana Al-Quran kita banyak bacanya, kita perbanyak membacanya, atau qiyamul lail, salat malamnya. Saq mule saq ndeq tuah sembahyang duha misal, tetap sembahyang duha leq bulan Ramadan. Saq mule ndeq tuah sembahyang tahajud, sembahyang tahajud selesai makan sahur niki, dan seterusnya. Nggih, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mudahan ada manfaatnya. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.